Patlo se sosomaning kalibakala patse kara bophelo ba hao. Don't give joy to the son in your life by making time for the son in your life. Hold to her, topile wa ishema, unsoni asakona, imataking why. Forget about it. Give your attention to God. Mitsohle, tsohle ditlaloka. Me Paulosi hakatela. Ore lentsweleng la Modimo. Verse 10, ore dinyefulong bohloki le dihloriso le mahlomoleng ka baka la Kriste hobane mohla ke fokolang e ba ke mohla ke nang le matla ke ne ile phatsa. I know about it, but it doesn't control me hobane ke tseba ya taolong ya phatsa ya bophelo baka ke Modimo o phelang o maobane ka tshelo le ka osane e tla dula le morena jwale le ka mehla e seng. Amen.